E si chiude la seconda serie di questi 100 dorso, vediamo i tempi: Castellan 57,23,